Selain di Ambon dan Sumedang ada juga berbagai hal unik dan menarik yang selalu ada setiap bulan Ramadan. Salah satunya adalah gaya membangunkan warga untuk sahur. Seperti beberapa remaja menirukan efek suara serial Avatar The Last Airbender, ada juga aksi sejumlah pemuda di Jambi. Mereka keliling kampung dengan menaiki perahu dan membawa ember dan membuat suara-suara agar warga bangun untuk makan sahur. Aksi remaja masjid ini menjadi viral di media sosial karena membangunkan sahur dengan cara yang tak biasa lewat pengeras suara di masjid. Dalam video yang berdurasi 22 detik, terlihat ada 3 remaja laki-laki yang berada tepat di depan mikrofon masjid. 2 orang diantaranya membuat efek suara ala Avatar The Last Airbender secara manual untuk membangunkan sahur. Videonya pun langsung menjadi viral dan sudah ditonton lebih dari 32 juta kali. Banyak warganet yang mengaku ikut tertawa melihat aksi kocak remaja masjid ini. Kesempatan yang baik ini, ya, saya aturkan buat panjenengan semuanya. Kalau yang ini adalah aksi seorang pria yang membangunkan sahur dengan gaya ala MC Dangdut. Terdengar suara pria yang mengingatkan umat Islam agar segera sahur. Sudah jam 3, sudah mau subuh, waktunya sahur. Dan pada akhir kalimatnya, sang pria itu menutup dengan kalimat khas MC Dangdut ketika selesai memperkenalkan penyanyi yang akan naik ke atas panggung. Masih bersama New Sahur. Beginilah momen menarik saat para pemuda di Jambi berkeliling kampung untuk membangunkan sahur dengan menaiki perahu. Dalam satu perahu diisi oleh 4-5 orang, dan salah satunya membawa peralatan untuk membuat suara. Aksi unik ini terjadi di Kelurahan Arab Melayu, Jambi Seberang, di mana para pemuda di atas perahu saling berbagi tugas. Ada yang bertugas menabuh ember untuk menghasilkan suara. Ada juga yang bertugas mendayung perahu. Meski wilayah mereka masih dikepung banjir, semangat mereka untuk beribadah pada bulan Ramadan tak sedikit pun kendor.